apo dati linggo ng kabataan tayo apo ket na divide into talo nga parte apo syempre dati sports dati intercluster basketball volleyball ken Mobile Legends tournament at damit apo ti para academics wherein ada iti para junior city officials tayo ada ti para lecture tayo ti legislative kastamet iti column writing at the same time that a short filmmaking contest tayo and at the same time that a project pitching tayo for college students and lastly that a community engagement tayo idi Saturday apo nag tree planting tayo jay yan ti kabungaan idi kalman met apo ket na ganap dito simultaneous cleanup drive per cluster suna apo nagigiddan idi kalman so naduma-duma nga parte ti syudad ti Lawag ket nadalusan ti dagiti SK officials at the same time dagitoy players tayo ti para linggo ng kabataan apo. Kano magpatinggan natin sir? Malpas dati apo iti August 30 as part of our culminating activity at the same time featuring datoy Ranyag Next Gen Drag dagiti drag queens tayo to be performing kadatoy culminating activity tayo apo. So sir, susunod tayo ka dagiti na dumaduma ka pag-eskwela. Yes po, dati parte pa dati programa tayo nga ti Project Academy. Agi-start suna iti Syudad Tilawag. Aming nga youth leaders umay toy. Then after which mapan tayo school by school, bisitahin dagiti youth leaders tayo. Ipamam mo iti city government tapno amuda apo iti partisipasyon iti agtutubo iti yan ti paset tayo.